Che Eduviges de Hada hína, ehasáke. Ha'ete ku chera'arõ va'ekue hína, ombosako'i opa mba'e, he'i. Ha ojerure chéve aha hag̃ua hapykuéri kotysyry pytũ rehe, nandi vera joáva. Katu nahániri. Ajepokuaávo upe pytũ rehe ha mba'eve rendymi ore muñáva, ahecha okakuaáramo mba'emo'ãita ore ykére. Roguatáva rohóvo tape po'i puku rehe ko koita mbyte rupi. Mba'éiko la oĩva ko'ápe? Aporandu. Vyroreieta, he'i chéve. Areko che róga henyhẽte vyroreígui. Umi ohómava'ekue ogueruva'ekue hogapypegua mba'eñongatuha, ha avave ndouvéi orahávo. Katu la ikoty ahejáva ndéve oĩ amo huguápe. Aguereko katuete potĩ asy, oĩ ramo g̃uarã oúva. Upéicha ramo piko nde imemby? Ava memby piko ha'e chupe. Doloritas memby. Héẽ, ha mba'éicha piko reikuaa? Ha'e omombe'u chéve rejutaha ko arapete, reg̃uahẽtaha ko árape. Ava piko, che sy? Héẽ, ha'e. Che nantendéi mba'eve. Ha ha'e ndohechaukái chéve apensa va'erã. Kóva la nde koty, he'i chéve. Nahokẽi, péro oike hague añoitémante. Omyendy tataindy ha ahecha nandi vera.